abyśmy się stali ugodnymi Tobie. Módlmy się, Boże, którego Syn jednorodzony przeżył między zmartwychwstania, swoją przygotowaną nam nagrodę zbawienia wiecznego. Spraw prosimy, abyśmy rozważając Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. В то время Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там 40 дней он был искушаем от дьявола и ничего не ел этих дней.